Удмуртилэн кун кылъёсыз сярысь кат 2001-тӥ арын кутэмын, но ватонэз ӧвӧл, солэн уноез куронъёсыз туннэ уг быдэсъясько. Выльдӥськонъёсты дасян бордын уж кема мынӥз. Кун Кенешлы соосты ӵектӥз элькунлэн тӧроез. Со оскон кылдытэ: таяз радэ удмурт кыллэн кун кыллэн сямен кутӥськон ӧръёсыз но луонлыкъёсыз паськыталозы шуыса. Трос гинэ вал могӟетъёсмы, шуом, кызьы кутыны кун кылъёс, соос огкадь мед чузъяськозы шуыса, огкадь мед кутӥськозы шуыса. Туннэ нуналлы та катын озьы ик гожтэмын: дышетон удысын но, огшоры улонын но кык кун кылъёс, соос одӥг кадь быгато кутӥськыны шуыса. Собере кыкетӥез туж бадӟым ужпум: кин сое чакланы, кин сое радъяны кулэ, кызьы кутӥськыны кулэ удмурт кыл, кытын со луыны кулэ. Катэз быдэсъянэз радъясь ёзэз шуыса пусъемын йӧскалык политикая министерство. Солы та ласянь бадӟымесь ужоскетъёс сётӥсько. Учком, чаклалом, кызьы исполняться кариське, кызьы рекламаос, вывескаос гожтӥсько, кык кылын куэ соос, кык государственный, ӟучен и удмурт сямен. Соин ик тани та милемлы сыӵе полномочия сётэмын, чаклалом, учкомы. Кудӥз ке лэсьтӥське бюджетэн Удмуртской Республики, шуиськом. Ужбергатӥсьёслы ялонъёссэс кык кылын гожъяны министерство дэмланы гинэ быгатоз. Нош кун тӧрлык ёзъёслэсь ужзэс кык кылын нуонэз курыны. Со понна ивортонъёсты но нимъёсты удмурт кылэ берыктонъя нимысьтыз ёзэз кылдытыны чакламын. Нош куд-ог ёросъёсын та уж туннэ ик мынэ ини. Пичи Пурга ёросын, кылсярысь, округ кылдытэмен валче выльдӥськем ёзъёсты чылкыт удмурт кылын ниманы тыршизы. Асьмелэсь кылдытэм та кивалтэт ужъёсмес ёросысь кивалтэт шуком. Кивалтэтлэн тӧроез шуком. Пичи Пурга ёросысь депутатъёслэн кенешсы шуком. Одӥг но муниципал кылтэк, кыл пыртэк пуктӥм, сыӵе ик документъёс но дасям, бумагаос но, кагазъёс но и печатьёс но, и, ну, малпаськом, со асьмемыз гажан. Астэ гажан, улосвыллэсь аспӧртэмлыксэ пусъён, кылъёслы азинскыны юрттон — катэ пыртэм воштонъёслэн валтӥсь ужпумзы. Нош удмурт калыклы со ас кылзэ утьыны но ӧтён. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс».